Añáráttu zodi dhengu fibaror zodi alamot ódde óile, yáni dhengu gazzoror zodi añáráttu alamot dahá zadde óile, añára honómikká dabai nogoríyum. Añárár kempór mazé ze hodún dhaktor asé, ítarattu dabai goríbar cesta nogoríyum. Kiyá? Hár uggúa manúic kintu hár ekkánor mazé espart noó. Dhengu zettót ibá bicí hótara gazzor, ibár mazé kintu insánor zano zaigóit fare. Étolla bóliyoré añáráttu zodi dhengu gazzoror alamot lagedde óile, añára ate hasór ze hodún dhaktarhána asé, hélt post asé, íinor mazé zaiyóre dhaktor ókkol loiyóre dahá goríyum. Añára yiáno hoói fari dé, kempór mazé ze hodún dhaktarhána asé, ére zailé kintu ekká let ó. Edúkkun maincóre ezzon, ezzon, ezzon dhaktor ókkolé kintu soón aásán noó. É hotá yíanoré tuñí aññí zodi dhaktor óitam bóli añára buzí faittám dé. Étolla ezzon ezzon soónor zoriya ekká let ó. Toóu añárár nizor gaar cúbidalla bóliyoré añáráttu kintu thaimoré kurbani diyoré, boddac goríyoré, dhaktor loiyóre dola óiyoré aá foribóu. Dhaktore ze tritment de, ze dabai de, añáráttu íin háa foribóu. Tuáñra dekíba dé akser ze hodún dhaktarhána asé, ére zodi onorá zoódde óile, añára zaidde óile, becor mazé parasitamol dibou dé yáttu uor mikká tará nuuçé. Kiyá? Parasitamol hoóde íba gazzorollá bóliyoré 100-or mazé 99% foijjonto sef dabai. Étolla bóliyoré dhaktor ókkolor dháke zaiyóre mocuwara motafek, ítarar rai motafek ocút gorá foré. Kiyá akser añára eéno dekí dé, honóggua maincóttu zodi gazzoror alamot óiye dé óile boçór goríyoré dhaktor uggúa cómaicóttu daháiyoré íbaye nizoré nize injekcén mari féle, yáni dabai gorí féle. Mogor yíanor zoriya íbar ze uggúa dhengu fuke hoóñijje dé, ze uggúa fuk accíl íba gólonor zoriya gaar bútore dahá nozonor zoriya manúic íba bicí anlimited duk faitó fare. Étolla bóliyoré ki hoór, onorá dhaktor ókkolor hañsé zoó, kissú thaim kurbani dileyó onorálla cúbida óibo. Kiyá? Ítara hodún thennín faiya elómdar dhaktor, elóm foriyoré dhaktor boinné dé. É dhaktor íba añárár cómaicor mazé ze hodún dhaktor asé, íinor tulana loiyóre boóut bicí bála. Ítarar díkka honó oinno dhaktor buzíbo dé yían oinno zone dawaiyó gorí nofaribóu. Étolla ítarar mocuwara sára dhengu biyaram ibár mazé onorá honó ocút wagera naháiyo. Kiyá onorá nabáfi sinti hoónor mazé onorár zindigi hóti óit fare. Monot raikkó báiyain ókkol, tuáñr zindigi beggúnottú aró impoten zinis. Étolla tuáñr zindigiré hoilla goríyoré basaibár kucíc goríba dé yían tuáñr átor mazé fáisela.